Parokhowa adoi ahoi entry tax gate along pini song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan kangthum karni kapadopon. Karlitang Subita Hansepi lapen ajirpi Karlitang Anisa Ingtipi atum apran kedamjoi aputhak sodak pen kachesongpon. Nijang Karbi Anglong Phelangpi pen chengbong atovar adak along thengpi kebang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Lakha 16 Nomati constituency kaparlo Parokhowa mate Vuthung Aji adoi ahoi entry tax gate along Karbi Anglong okchun pran asong atum Karbi Anglong peace accord chetokdet pen puthot kachevang ahut kangthum karni kepadopon. Karbi Anglong along kedo okchun pran asong song therok asong atum Assam Sorkar lapen Central Sorkar atum angbong kedamtang Chiti niphai 4 arni New Delhi arongsopi along monsam alam don mate peace accord chetokponlo. Lapen West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, lahini Karbi Anglong apharman aphan pura ason ason amo dengpon mate Delhi arongsopi along monsam alam don kachetokpon along chetokponlo. Bangso monsam alam don chetokpondet aphi Delhi arongsopi along pen nangbarsi Guwahati Airport along sitame la song therok okchun pran asong atum aphan kangthum karni padoponlo. Lasonsi pini lethot sitame Parokhowa mate Vuthung Aji adoi ahoi mate entry tax gate along la song therok okchun pran asong japo atum aphan Nomati constituency arat lapen Korkanthi constituency arat anparta Mahamaya constituency arat atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi la song therok okchun pran asong japo atum aphan kangthum karni padopon. Dokmoka pen pherangke Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. আমাৰ শুভাকাংক্ষী লোকসকলে আজি আহি পেলাই আমাক উষ্ম আদৰণি জনাইছে, সেইবাবে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকে নিশ্চয় জ্ঞাত, যোৱা 4 তাৰিখে দিল্লীত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ, অসম চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদ আৰু আমাৰ বিদ্ৰোহী সংগঠন KLNLA, PDCK, UPLA, KPLT তিনিটা ফৌজৰ মাজত ইতিমধ্যে চুক্তি সম্পন্ন হৈ গৈছে। আৰু সেই চুক্তিখনলৈ আমি বহুত সুখী আৰু আশা কৰিছোঁ আহিব লগা দিনকেইটাত যিটো নেকি ৰাজনৈতিক অভাৱ অভিযোগ গোটেই সকলো ধৰণৰ সমাধান আনিব। আৰু আমি ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰক এইটোৱে আহ্বান কৰিব বিচাৰোঁ যে চুক্তিখনৰ প্ৰতিটো দফা আখৰে আখৰে সময়ত ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন কৰিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Sir, la peace accord along ajahak atum abang hala reservation alam apot penang keham ke dokok di, laso apot nanglitum pen lo. Reservation pu alamthe ke abahak atum বা যিসকলে বুজি পোৱা নাই আমাৰ একৰ্ডখন, সেই একৰ্ডখন বুজি নোপোৱা লোকসকলেহে আজি কেইজনমান, পাঁচ ছয়জনমান যুৱকে কিবা কৰিছে, প্ৰতিবাদ কৰিছে তেওঁলোকে। আৰু নন এক্সিষ্টেঞ্চ, অস্তিত্ব নথকা দল সংগঠন কিছুমানে প্ৰতিবাদ জনাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। কিন্তু আজি ৰাইজৰ পৰা আপোনালোকে প্ৰতিপন্ন হৈছে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰিছে, চুক্তিখন গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু আপোনালোকে আজি অগণন ৰাইজ দেখি পেলাই ইয়াৰ পৰাই অনুমান কৰিব পাৰি যে চুক্তিখন গ্ৰহণ হৈছে কাৰ্বি আংলঙত। আৰু দুই এটা মানে এই কিবা হৈছে, প্ৰতিবাদ জনাইছে তেওঁলোকে, সেইখিনি হৈছে এইটো শান্তি নিবিচৰা মানুহবিলাকে এইখিনি কৰিছে বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। যিবিলাকে ইমান শান্তি কাৰ্বি আংলঙত স্থাপিত হৈছে, সেই শান্তিটো তেওঁলোকে বিনষ্ট কৰিবলৈ আৰু শান্তি পৰিৱেশটো তেওঁলোকে নষ্ট কৰিবলৈ এইখিনি কাম কৰিছে কিছুমান। আৰু তেওঁলোকৰ ৰাজনৈতিক স্বাৰ্থ মুনাফাৰ আদায়ৰ কাৰণে এইখিনি কৰা হৈছে। আৰু এইটো সম্পূৰ্ণ ভাৰতৰ বিৰোধী, ভাৰত সংবিধানৰ বিৰোধী বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। কিন্তু এইটোৱে ক'ম, এই চুক্তিখনৰ যোগেদি কাৰ্বি আংলঙৰ সৰ্বাংগীন উন্নতি হ'ব। আৰু চাওক, ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ সৰ্বাংগীন উন্নয়নৰ বাহিৰেও কাৰ্বি আংলং পাহাৰীয়া জিলাৰ বাহিৰত যিখিনি বসবাস কৰা কাৰ্বি ৰাইজৰ বাবেও মানে অনুসূচিত জনজাতি, অনুসূচিত জনজাতি যিটো মৰ্যাদা, সেইটো মৰ্যাদা তেওঁলোকে পাব। আৰু ইয়াৰ উপৰিও ভৈয়াম কাৰ্বি কল্যাণ পৰিষদ তাত গঠন কৰা হ'ব আৰু সেই যোগেদি পাহাৰৰ বাহিৰে থকা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়সকলৰো সকলো দিশতে সৰ্বাংগীন উন্নয়ন হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Sir, penang an atum kipu Article 244A avedet apot penang an atum abang ke aning kangsamse chepaklang dolo, sir. Laso aphuthak ke nanglitum. চাওক, একৰ্ডৰ প্ৰিএম্বলত 244A বিষয়ে সম্পূৰ্ণভাৱে তাত সন্নিৱিষ্ট আছে, উল্লেখ আছে তাতে। Kedamtang Paipai achiklo niphai 28 arni Koilamati havar Inglong Upper Daigrum havar along banghini so arloso atum Karlitang Subita Hansepi lapen ajirpi Karlitang Anisa Engtipi atum jirpipi langroi along ok achuturdam ahut pangthekthekthe ot langno atum banghini aphanta apran armudetlo. Laso aputhak pini Nilip nimarli chingthur asong atum la-an arni keso akeng pen armu chejengponsi bang 200 sose animarli atum chepengsi Chokihola Police Station along an pale damsi prapjin pen sodak pen latum banghini so arloso atum aphan kapathivek atum aphan longlote nelitum Nilip nimarli chingthur asong atum along nanghodai paprang nangji. La-an aphisi Nilip nimarli chingthur asong atumsi thana along an hodai thupo. Lapen kesung kephodet Dorsing Hanse lapen Son Ingti atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen CEM Tuliram Ronghang atum ahem pale damvek nangji. Lapen kerap pivek nangji. Lapen ot langno kachomatha atum aphan ingsai longle tike kachesong ingtonponpe pusi Nilip nimarli chingthur asong amaiphi Milika Kropi lapen kongchunbang Priya Hansepi, Thanpari Kakrung Teronpi atum sodak pen pini Nilip ahavar along kachesong ase angtong par-ompluplo. Koilamati pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. We want justice! Itum kachesong pangtang ma! Pangtang ma! Justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! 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 We want justice! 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 No rest! No rest! Go, go, go. We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! Nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong pensi labangso kachesong dengponlo. Nelitum ke ahokpet a-justice long nangpo, nelitum OC sir aphan sitame nelitum request lo. Jitu labangso report kevangji arni, labangso report jongsi nanglepo pulo tangte aphrangsi nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong aphansi labangso report angthek nelitum aphan nangpaklang nangji. Nelitum si aphrangsi ingsaiji ansi police arideng hodaiji, la-an henlo, kardom. Tiniali pen chengsi Bogijan anlo, Bogijan pen ako dak thana an nangpale thulo. Te nangtum bang ansi chepeng lo labangso? Nelitum labangso chesong nang ba ilitum so-arlo atum anta chepangtang nangji pu kachingrum pen ke bang 200 bak do. Te nangtum asong amen koson? Nelitum asong amen ke Nilip So-arlo Chingthur Asong. Rong ko-an pen lo labangso kachetong? Nelitum arong kedopik Sarihuti pen danglo, Hirhiri, Panjan, seme Panjan asor bang lapu-an ong-e, bang hini thom ni si do, Koilamati, lapen dak Chokihola. Tangte pini labangso la-an arni keso, la-an arni kekhor ahut nangtum labangso kehala kehang lapu-an. Lasi nangtum ko-an apor pensi nangtum labangso kechenglo pini lapu? Nelitum hopta rui bak dolo labangso tarlipdun nang, itum ta cherapdunvek nangji pu kemang pen ajok nelitum bor-isi. Akengri anta nelitum damlo. Te nanglitum pini la-an kachesong nangkok kipi akaron pensi nangtum si la-an armu kechepeng lo? Mane nelitum ke jo chesong nangkok, chesongvek nangji, nelitum ke ning dukpik, ning kangpiklo labangso alam ke. Athe nelitum so-arlo atum aphan lapu-an nelitum aphan nangkelangré. Monit atum chinghon thekthepin pen, chingjinso thekthepin pen, so-arlo aphan aman avepin pen nelitum aphan lapu-an nangkelangré apotsi nelitum ke ning dukpik, ning oipik apotsi, ning jangjepik apotsi nelitum ke pini chepengdetlo laso. Pini labangso ladak thana along nangtum kevang abang ya kemang abang ke? Nelitum akemang abang henlo, lahenlo jo. Nelitum la OC sir aphan sitame mo mantune le labangso nelitum muso banghini aphan apran endet atum aphan mantune le longpo pusitame nelitum aphan ke labangso osomar aphan ke pathivek apran envek abang aphan ke nelitum arideng nanghodaiponsi nelitum abangsi puthot ladak thana police along sita nangthonthuji, nelitum si aphrangsi arjulong nangji laso. Tangte nanglitum labangso kachesong kelongle tik ke irire? Nelitum ke ingtontelo. Labangso chesong abang. Chesong bompo. Chesong bompo. La Muso Bahini atum aphan pathi atum longle tik ke. Aphrang phrang sitame la Sumila Ronghangpi aphan sita, Muso aphan sitame halabangso sita, police arideng hodai si, police arideng hodai lo non pusitame nelitum ahokpet akangsai longledet pusi nelitum ning dukpik. Lasi pini ke nelitum ta Nilip nimarli an ke chingrum si. Nelitum ta labangso chepeng pen nelitum ke non kevangji pini arni chot kali. Non kevangji ko mane akorte jongsi mane amuso aphan jongsi lapuson videt le putangte nelitum ke nahok sitame chetodun vekpo, nelitum ke cherapdun vekpo, lapen nelitum ke ingtontelo. Tangte nangtum ahin pen labang kevangji mate labangso akesung along nangcherapdunji aphan nangtum Karbi Anglong along ke arat aphan nangtum pilo nangli puponji ke? Nelitum kepuponji ke lahenlo, Karbi Anglong kethe keding kechari atum sitame nelitum aphan ta ansose ardi nangkepidunji aphan, ansose o Karbipimar atum ta thekserlo, non ke chinilo. Pini Chiti niphai 6 arni Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency angkang Phelangpi pen Chengbong adak atovar along adap porphai 6 apor along pen tovar along thengpi kebap ajok rat atum kedam kevang chelengno daksi chelang pronglo. Bangso along ingnam raikom atum adim paledunsi kebap athengpi rokponsi puthot kedam kevang atum chelengpon thulonglo. Bonta labangso athengpi komat atum tong kerok pen tovar karangkha lone jongdam thekthe pusi kedam kevang kachehelat arat atum pen thanpon. ডিফুলৈ যাম বুলি ওলাই আহিছিলোঁ, হয়। কিন্তু আপোনাৰ ইয়াত বৰ্তমান খেৰণিত যিটো ফেলাংপি বুলি কয়, কলেজ সন্মুখত এটা অসুবিধা সন্মুখত পৰিছে যে গছ দুটা পৰি আছে, কিন্তু গছটো কিহৰ কাৰণে ইয়াত পৰি গৈছে, এই বৰ্তমানলৈকে মই ক'ব নোৱাৰোঁ। গম নাপায়? গম নাপাওঁ। কিমান দেৰিৰ পৰা আপুনি এনেকে ৰৈ থাকিব লগা হৈছে? ইয়াত মই এতিয়ালৈকে আধা ঘণ্টা 40 মিনিট নিচিনাই হৈ গ'ল মই ইয়াত ৱেইট কৰা। আধা ঘণ্টাতকৈ ওপৰত হ'ব। অ, হয়, হয়। ডিফু যাব আহিছিলে? ডিফু ওলাই আহিছিলোঁ ঘৰৰ পৰা। হয়। এতিয়া ঘৰৰ গছটো এতিয়ালৈকে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ইতিমধ্যে আহি পাইছে। হয়। এতিয়া কিমান দেৰি হয়, অলপ ওলাই যাওঁ বুলি ভাবিছিলোঁ। সঁচাই ভাবিবলগীয়া কথা। এনে নৰ্মেল চিটুৱেশ্যনত কোনে কি ভাবি পেলাই এইটো কৰিছে আমি গম পোৱা নাই। আমি ৰাতিও বৰ্ডাৰ ডিউটি গৈছিলোঁ। এই আমাৰ ষ্টাফখিনি আহোঁতে অলপ হেৰি পলম হয়, কিন্তু কিবা এটা চিটুৱেশ্যন কোনে কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে ক্ৰিয়েট কৰিব বিচাৰিছে, আমি এইটোৱে ভাবিব লাগিব। কাৰণ যিহেতুকে আমাৰ ইয়াত কোনো এটা চিটুৱেশ্যন হাই এক্সট্ৰিমলি লাইনত যোৱা নাই বা কোনো এটা বেয়া চিটুৱেশ্যন হোৱা নাই, এনেকুৱা নৰ্মেল পিচফুল টাইমত ফট কৰি কোনোবা কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে এইটো কোৱাটো সঁচাকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক। আপুনি এনে কিবা সন্দেহ কৰে নেকি? সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছে নেকি? তেনেকৈ সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিবলৈতো কাকো নাই, যিহেতুকে এইটো নৰ্মেল টাইম চলি আছে। এইটো নৰ্মেল টাইমত আমি কাকো সন্দেহ কৰিব নোৱাৰোঁ। কিয় কৰিলে এতিয়া তেওঁলোকেহে গম পাব এইবোৰ। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.